ingerinze ebuna bono simbara tumogaba no itero temie orwaso etobisia kene kyamaga no temie ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine mosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri anyagetari otemie era mariogo tarikolema anyagetari omendie sabesi abeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera magendero ase county ya Kisii insi omugabana bwe county ye Paul Simbarati nigo rero tugucha kumurekera bunge yabo basi ase wodi ya Nyacheki ensemo ichisemi ekerasi gya kera ECDE nigo kiagachirwe boikiranu ekerasi kya mugonga ECDE nigo kiagachirwe boikiranu mubamba VTC Computer Lab amonege sima kia mache abananchi nigo besokirie korwa ebirengereri byabo ase bamwakire mbiamono omugabana bwe county ya Kisii Omosika Paul Simba Aratin. Tumefurahi sana kwa kutuletea machi hapa Protectco yetu. Sisi tuko karibu na Wamasai huko, tunataka Wamasai pia Simbarati awape machi kwa sababu wanatoka huko mpaka hapa tunang'ang'ana nao machi. Tumefurahi Simbarati, tumekushukuru. Mungu akubariki. Kutoka zamani hatukuwa na maji lakini sasa hii tumefurahi. Na tunataka utuongezee vitu vingine hapa. Bia mana soko torantera machi watakoleira amaya ayeno mumuru itu nandogendera obutambe watoroserie para ere toko ogete tuigwete buya igo twisibiti turabetese umugaka ya Simbarati twamogokeire ndoje ebintu ngonya kobabire byororo otoleteira amagenderero otoleteira amache gisukuru nagendete gotorwanira chipara nagendete gotorwanira tigagendere gotorwana byonsi ndoganeti nere nane tomoganeti asensemo ya mache isena water project nigo egenderete asensemo ichipara Nyacheki Naikuro Suguba Road nigo yagachirwe Nyacheki liagesicho SDA Road nigo yagachirwe Mubamba VTC Workshop Road nigo yagachirwe Lianyanga Kera Road nigo yagachirwe na Mochengo Water Project Road nigo yagachirwe